Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Ааспыт сылга Крокус Сити холга буолбут терагы Украинатааҕы политика салалтатын уонна террористар түмсүүлэрин дьаһалынан Беков уонна Хикматов тэрийбиттэрэ билиннэ. Уопсастыбаннай сирдэргэ уонна итирик туруктаах буруйу оҥорууга Саха сирэ дойду үрдүнэн намыһах көрдөрүүлэннэ. Итиэннэ силиэстийэлэнэр дьыаланы арыйыы тэтимирдэ. Киин куоракка Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка бастыыр иһин дроннар чемпионаттара саҕаланна. Ааспыт сыл кулун тутарыгар Крокус Сити холга буолбут терагы Беков уонна Хикматов тэрийбиттэрин силиэстийэ быһаарда. Бу күн 149 киһи суорума суолламмыта, 609 киһи эчэйиини ылбыта. Силиэстийэ түмүгүнэн Беков уонна Хикматов Украинатааҕы политика салалтатын уонна террористар түмсүүлэрин дьаһалынан хамсаммыттара билиннэ. Ол курдук граница таһыгар сылдьан 2023 сыл бэс ыйыттан саҕалаан Москубаҕа уонна Каспийскайга толорооччулары бэлэмнээбиттэр. Манна кинилэр Россия Федерациятыгар бобуулаах Вилаят Хиросян диэн террористар түмсүүлэрин үлэлэппиттэр. Сонуну салгыыбын халаантан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо көмө харчы көрүллүө, ыксаллаах быһыы-майгы түмүгэр олоҕун укулаата ыһыллыбыт нэһилиэнньэттэн билиҥҥи туругунан тыһыынчаттан тахса сайабылыанньа киирдэ. Олохтоох бэйэни салайыныы уорганнарын хамыыһыйалара эмсэҕэлээбит дьон олорор дьиэлэрин чинчийэр, онон хоромньуну толуйар төлөбүрү биэрэн саҕалаатылар. Оттон ааспыт сууккаҕа сэттэ ойуур баһаара умуруорулунна. Бүлүүгэ, Ленскэйгэ, Мииринэйгэ, Сунтаарга 300 гектар иэннээх сиргэ уоту тохтоттулар. Билиҥҥи туругунан Саха сирин территориятыгар 11 ойуур баһаара бэлиэтэнэр. Бу баһаардар 7 тыһыынча кэриҥэ гектар иэннээх сиргэ умайаллар. Уоту бохсууга 249 киһи, үс техника үлэлиир. Сезон саҕаланыаҕыттан 388 ойуур баһаара 64 тыһыынча гектар сиргэ умуруорулунна. От ыйын 5 күнүттэн өрөспүүбүлүкэҕэ баһаары утары ураты сэрэхтээх режим биллэриллэн турар, оттон Үөһээ Дьааҥы улууһугар ыксалаах быһыы-майгы режимэ салҕанар. Үөһээ Бүлүү Маҥааһыттан төрүттээх ефрейтор Алексей Петров Арассыыйа Геройун үрдүк аатын ылбыта. Ааспыт күн хорсун хоодуот буойуну дойдутугар уруйдуу айхаллыы көрүстүлэр. Алексей Петров 2024 сыллаахха баҕа өттүнэн Аҕа дойдуну көмүскүү анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы барбыта. 39 отдельнай мотострелковай краснознаменнай бригадаҕа иккис штурмовой этэрээккэ саа-саадах тутан киирсибит. Өстөөҕү утары кимэн киириигэ тоҕус төгүл кыттыбыт, соҕотоҕун үс пулеметнай точканы суох гыммыт. Ону тэҥэ саҥа саллааттары үөрэтиигэ инструкторынан үлэлээн, дойду туһугар кылаата олус улахан, хорсун быһыытынан холобур буолар эр киһи. Алексей Петров хорсун быһыытын туһунан саҥа кинигэ күн сирин көрдө. «Боевые штурмы Медведя» диэн очеркалары анал байыаннай дьайыы волонтера уонна суруналыыһа Александр Седалищев сурукка тистэ. Долгуйуу, оттон дойдум дьоно үрдээн көрүстүлэр долгуйан аттан тылбын да кыайан эппэтим, сиэйэн эттэххэ. Ата ити уонна үөрэххэ киирбитим. Тыа хаһаайыстыбатын киинигэр уонна инникке өттүгэр тыа хаһаайыстыбатынан бараары баҕа санаам ол. Уонна иһин барыта тэҥҥэ буолан иһэрин билигин уонна реабилитация ааһыйдьабын, онон билигин бириэмэ да суох. Ити чуут быраастартан көҥүллэтэн кэлбитим Үөһээ Бүлүүгэ. Онтон да сүүрбэ ахсыска ынтах уже как штык баар буолуохтаахпын. Уонна неметте, уоннаттан дальше больше индикет тыа хаһаайыстыбатын барбыт киһи диэн эрэнэһэн бэйэбин. Арассыыйа Дьоруойа улуус общественноһын кытта көрсүһүүтэ чиэстээһинэ үгүс дьону муста. Үөһээ Бүлүү улууһун аатыттан Алексей Петровка саҥа тутулла турар дьиэҕэ квартира уонна харчынан көмө туттарылынна. Ону тэҥэ улуус 21 нэһилиэгиттэн биирдии убаһаны бэлэх уунан үөртүлэр. Культурабыт киинигэр Үөһээ Бүлүүбүт олохтоохторун, общественностарын уонна баһылыктарын кытары чиэстээтибит, уолбут былаанын, инники көрүүтүн иһиттибит. Ол курдук, биһиги Алексейбытыттан бу анал байыаннай дьайыыга барыан иннигэр тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктана сылдьыбыта. Ол курдук оттон бу билигин үрдүк үөрэххэ киирэн АГТУга тыа хаһаайыстыбатын хайысхатыгар үөрэххэ киирдэ уонна тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар былааннаах. Биһиги оттон бу улуус салалтата, нэһилиэк баһылыктара итини барытын өйүөх буламмыт былааннанныбыт. Алексей Рафаэлович бу күннэргэ төрөөбүт сиригэр Маҥааска тахсан сынньанар былааннаах. Ол кэннэ доруобуйатын көрүнэн салгыы эмтэнэ барар. Арассыыйа Дьоруойун биир дойдулаахтара киэн туттуулара муҥура суох. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Дьокуускайга Ис дьыала министиэристибэтин коллегиятыгар эҥкилэ суох сулууспалаабыт үлэһиттэри чиэстээтилэр. Мунньахха биэдэмистибэ ааспыт сыллааҕы үлэтин түмүгүн таһаардылар. Уопсастыбаннай сирдэргэ уонна итирик туруктаах буруйу оҥорууга Саха сирэ дойду үрдүнэн намыһах көрдөрүүлэннэ. Итиэннэ силиэстийэлэнэр дьыаланар ыйы тэтимирдэ. Ол курдук тохсунньуттан бэс ыйыгар диэри бу көрдөрүү 5,8 дэһээтэй бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Оттон соруйан киһиэхэ эчэйиини оҥоруу, өлөрүү, күүһүлээһин уонна халааһын дьыалата 100% арылынна. Дьокуускайга быйыл 12 километр уһуннаах суолу иһи өрөмүөннүөхтээхтэр. Ол иһигэр национальнай барылынан Сэбиэскэй армия биэһин сыла уулуссаны саҥардан эрэллэр. Үлэни устар бөлөхпүт билистэ. Сэбиэскэй армия биэһин сыла уулусса кэмниэ кэнэҕэс ытыллыбыт ох курдук дэхсилэнэр оллура-боллура көнөр чинчилэннэ. Бэдэрээттэспит тэрилтэ ааспыт нэдиэлэттэн техникаларын хамнатан үлэҕэ турунна. Хата өрөмүөн кэмигэр сырыы айан харгыстаммат. Арай урукку таас бүрүөһүн көтүрүллэн массыыналар аат харата көһүүннүк сыҕарыйаллар. Такие пробки. Сейчас будем объезжать. Здесь плохая улица, давно уже, ее надо ремонтировать. Киин куорат саамай уһун уулуссата 2 километр 300 метре субуруйар Олиин кэрчиккэ арааран бысылга 820 метрэтин өрөмүөннүөхтэрэ. Кумаҕы хайыр тааһы кутан тэлгэтиэхтэрэ, тротуар билиитэни уурарга бэлэмниэхтэрэ, 1 метре эргимтэлээх икки улахан турбаны ууруохтара. Уулусса кытыытынан уу сүүрэр ханаабалара хаһыллан оҥоһуллуоҕа, канализация ситимэ саҥардыллыаҕа. Материал тохол киэнэ бар. Бу коммуникация кэннэ атыластыбыт. Где-то, блин, хүрбэччэ киһи үлэлиэҕэ манна. Онтон коммуникациялар хаалыннахтарына сэрбэхтэрэ. Олох күүстээҕэрдэххэ, конечно, тохтохтор, а так кыраддаха үлэлииллэр. Суол өрөмүөнүн быстаҕардах хаайбат буоллаҕына, ол оннугар чааһынай дьиэлээхтэртэн сылтаан иҥниэх, туорайданыах курдук. Тоҕо диэтэр, олбуордар, бүтэйдэр оҥоһуллуохтаах сиргэ быган, ыганньан тураллар. Ону кэннин диэки саҕарытыы эбэтэр олорчу көтүрэн ылыы мөккүөрэ күөдьүйэн кыһалҕаны быһаарсаллар. Холобура, олохтоохтор ити сирдэрин быһаннар куоракка биэрэр түгэннэригэр компенсация буолуон сөп. Иккис вариант холобура ол генеральный плаҥҥа олоҕуран учаастагы барытын атлайыққа. Бу билиҥҥи күҥҥэ быһаарыллар боппуруос ити публичный сервитут диэн. Ол аата кинилэртэн участок былдьаныллыбат. Кинилэр бэйэлэрэ бэйэлэрин киирэллэригэр анаан олбуордарын эрэ саҕартан биэрэллэр. Уонна биһиги ол саҕарыппыт сирдэрин асфальтынан сабабыт. Сэбиэскэй армия биэн сыла уулусса 2027 сылга диэри оҥоһуллан асфальт кутуллуохтаах. Баҕар инникитин Дьокуускай куораты төгүрүччү эргийэ ааһар улахан суолга холбонуоҕа. Ити 5-7 сылынан буолуон сөп. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Стас Потапов, Дьокуускай. Техникумнарга, колледжтарга киирээри абитуриеннар 27 тыһыынчаттан тахса сайабылыанньаны биэрдилэр. Ордук элбэх докумуон Дьокуускайдааҕы педагогика уонна медицина колледжтарыгар киирдэ. Маны таһынан информационнай технологияҕа, сибээскэ сыһыаннаах үөрэхтэргэ киириэн баҕалаах үгүс. Үүнэр үөрэх дьылыттан кэккэ кыһаҕа саҥа идэлэргэ үөрэтиэхтэрэ. Ол курдук педагогика салаатыгар Амма улууһугар кэтэхтэн үөрэххэ алын сүһүөх кылаас учууталларын бэлэмниэхтэрэ. Оттон Айтыын диэн сыыппара технологиятын колледжыгар компьютер оонньууларын оҥорор салааны кэҥэттилэр. Итиэннэ промышленнай техникумҥа гаас ситимин таҥар үлэһиттэри бэлэмниэхтэрэ. Орто анал үөрэхтэргэ быйыл уопсайа 6882 бюджет миэстэтэ көрүллэн, сайабылыанньалары атырдьах ыйын 15-игэр диэри ылыахтара. Туругунан холобур биһиэхэ Харбалааска образовательный комплекс баар. Хөп онно боллаана пожарный день идэҕэ үөрэниэхтэрин сөп. Билигин бюджетный миэстэ баар онно. Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ пожарный өттүгэр бааллар миэстэлэр. Уус Алдаҥҥа уонна Сунтаарга эмиэ миэстэлээхтэр. Ол курдук Уус Алданнарга повар, кондитер идэҕэ үөрэниэхтэрин сөп. Сунтаарга боллаана сварщикка үөрэниэхтэрин сөп. Бу күннэргэ сайыҥҥы лааҕырдар иккис сезоннарын түмүктүүллэр. Бордоҥ агро хайысхалаах оскуолатын өлгөм лааҕыра оҕолору үлэҕэ иитэр соруктаах. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Хассыарда буолла. Оҕолор лааҕырга хүүрүнэн кэлэн бастаан хэрээккэлииллэр, онтон минньигэс хааһы арааһын сииллэр. Дьэ ол кэннэ үлэҕэ туруналлар. Үүнээйигэ уу кутабыт. Мероприятиеҕа оонньуубут. Үлэлиибит, аһыыбыт, оонньуубут, утуйабыт игин. Бу оҕурсу үүнэлик үүммүтэ. Бу уп-улаханнык үүммүтэ. Бу кыралар өссө үүнэннэрилэр. Бу улса улахан, бу кыра. Лааҕырга өссө тугунаҕытый? Лааҕырга аһыы сөтөлөлүүбүт. Сквер матерга уу кутабыт, оскуолаҕа уу кутабыт, помидордарга, перецтарга уу кутабыт. Кыттааччыбыт эстафета игин буолааччы. Сыыс оттооччубут, уу кутааччыбыт, үлэлиибит, аһыыбыт, хоспутун хомуйабыт. Агро хайысхалаах оскуола үс теплицалаах, буолалаах, сылгылаах, ынахтаах. Сайын аайы оҕону үлэҕэ иитэр өлгөм лааҕыры үлэлэтэр. Икки сезоҥҥа 20 оҕо сырытта. Оскуола лааҕыра буолан үс сезон үлэлиир. Хас сезон аайы 20 оҕо охваттыыр. Бу биһи икки сезон үлэлии сылдьабыт. Оттон оҕолор буоллаҕына үүнээйини харыйаллар, көрөллөр, бэрийэллэр, уу куталлар. Оттон үлэни хыналыыр көрөнөллөр дии саныыбын мин санаабар. Оҕолор араас үлэни кыайа туталлар. Үһүс сезоҥҥа обургу оҕолор үлэҕэ турунан от үлэтигэр көмөлөһүөхтэрэ. Онтон кырачааннар үүнээйигэ көмө буолалларыгар үс сыллааҕыта ППМИ тосхолунан сайыҥҥы уу ситимэ киирэн абыраннылар. Уу ситимэ киирбитэ дьэ урут проблема буолар этэ манна бу оҕуруоппутугар мелко культурабытыгар уонна итиннэ үс теплицэбэр бодобуос кэпсэтэн уу куттарарга дьэ куйаас күннэр туралларга ол эрэйдээх буолааччы билигин дьэ бу киирэн бодобуоруппут манна кэлэн турар онтон Константин Александрович кыттын махтанабыт кини кини өйөөн манна бу оскуола буолатыгар теплицэтигэр бу хитимин тардан тардыбыппытыгар. Оҕолор үлэ кэмигэр саамай күндүмсүтэр түгэннэрэ куһу аһатыы. Билигин оҕолор бу оттоох эбиэстээх киирээри халыҥ уочарат. Тускуана Горохова Кобельянова, Сунтаар, Бордоҥ. Киин куоракка Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка бастыыр иһин дроннар чемпионаттара саҕаланна. Дохсун спорт уораҕайыгар түөрт регион хамаандата күөн көрсүө. Күрэх түмүгүнэн Уһук Илиҥҥэ сүүмэрдэммит хамаанда талыллан, алтынньы бүтүүтэ Россия чемпионатыгар барыахтаах. Дьокуускайга чемпионаты тэрийиигэ дрон күрэхтэһиитин федерациятын бэрэстэбиитэллэрэ көмөлөһө кэллилэр уонна тэрээһин бэлэмнэниитин үрдүктүк сыаналаатылар. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык күрэхтэһии биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр аан бастакытын ыытыллар. Вид спорта молодой, сама Федерация гонок дронов России появилась тоже не так давно, но мы быстро развиваемся, так же, как и наши пилоты-спортсмены также быстро развиваются. В плане региона, как работы по организации, у меня есть чем сравнить, и здесь очень хороший уровень. Все выглядит очень хорошо, региональное отделение молодцы, оборудование есть, персонал есть, пилоты готовы, вот на заднем фоне за мной. Я думаю, что все пройдет достойно, на хорошем уровне. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник кэлэр таһаарыыны киэһэ 6 чааска көрөөрүҥ сонуннары көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.